Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita persiapan prepare untuk Banu Adventure kalau yang dilaksanakan di Kiram. Di Kiram besok kita hari ini tuh rencana agendanya tuh scrutin ring motor-motor. Kita cek dulu di sana. Kita pastikan dulu apa Bang? Pengecekan semua kalau pengecekan semua guys. Oke. Nah, kita ini sama udah John variasi. Oh, guys. Kayaknya itu nggak ada apanya? Nggak ada selahnya. Terus aja dorong dulu. Ya. Netralin. Betul ada kesalahan teknis, guys. Ininya tak meleset guys, ininya licin. Aman. Nah, ini guys duo KLX. Ini suspensinya sudah diganti guys, belakangnya pakai KTM. Pokoknya recommended kalau di jalur. Katanya apa, susunya sedikit panjang, gak bakalan Mustang. Handlingnya lincah juga guys. Nah ini dua KTM kita ganti, keduanya ada yang udah John pakai arm KTM juga. Nah ini pakai ini suplemen udah John. Ini suplemennya guys, jangan salah, ini yang bikin kenceng guys. Oke, apa lagi nak? Udah ini ya. Tidurnya kalau tidur yang coba kalau guys, kita sudah naik semua. Nah guys, ini konco. Kita gas hore-hore guys. Scrut dulu ya, tanggal 5. Scrut. Ya. Nah, habis disekrut, disiksa. Disekrat. Habis disekrut, disiksa guys motornya. Oke, bismillah. Oke, ketemu di Kiram lah. Mau memasuki Kiram guys. Nah, Kiram guys. Oke, ini perjalanan menuju Kiram guys. Kita tunggu. Enggak, maksudnya posisi kakinya dah. Kalau 1.5. Wow. Bos. Hati-hati, Bos. Aduh, spor jantung, Bos. Nah, kalau yang nyupir ini spor jantung, Bos. Aduh. Pindah kok jantungnya. Kiram, Bos, Kiram. Kiram Pak, Bos, Kiram Pak. Bos, scrut, Bos. Scrut. Yo. Oke. Kiram Pak, guys. Mana ada nih? Makanya bikin tempat. Kita lihat dulu, katanya di sini guys. Tempat sekrutnya. Coba lihat dulu. Nah, iya bujur. Oke. Selamat datang tempat scrut guys. Om Bakri. Teman-teman sudah siap. Nah guys, kita scrut dulu. Nah ini tim scrut. Anu apa? Helm, bengkap ada? Ada. Aman? Aman. Sepatu aman? Semua aman. Sepatu bot udah beli mana? Waduh. Diturunkan kak? Harusnya gini kan? Ini komoditasnya. Siap. Nah, kita cek dulu. Trail aman? Oke, gimana bang? Tutup pentel ada? Ada. Kalau ada tutup pentel, besok harus dibawa lagi landus. Santai sip, standar balap. Oke. Ya udah. Terima kasih Sip. tim scrut kita. Nah ini tim
dari ini ada Om Bahri, Om Nanang, oke, ada Om RT, MC kita. Coba besok. Sementara kita tugas di sini dulu. Oh iya. Sebelum MC kita. Halo. Siap. Gimana, Bang? Jadi persiapannya Mas, kita di sini security monitoring. Nggih. Nah, jadi di sini kita cek semua mulai dari contohnya kelas 40 up, nanti nama klub, motor dicek, Google, helm, sarung tangan, pelindung lutut, sepatu. Nah, ini semua nanti radar kitnya, stiker barcode sama kasetatnya nanti ngambil di sini semua. Oke, guys. Nah, di paraf. Jadi itu sudah diambil. Jadi kalau hilang apa-apa bukan tanggung jawab kami. Oke. Jadi terpaksa nggak setar. Terima kasih banyak informasinya. Siap. Oke, sukses selalu, ada Om Heru. Mobil up. Tutup pentel ada. Ada. Rantai kamrat. Aman. Wah, Ban tetap Bulat. Sip. Ya. ngeri bener. Kalau misalkan nggak ada tutup pentil kayak apa, Bas? Tolong tutup pentel kita. Kalau ada pentel siapakan pentel yang di rumah. Ya. Pentel yang di rumah harus kita bawakan. Yang di rumah, Harus lengkap. pentil yang di rumah kan ada Pentel yang 2. di rumah bawakan di sana. Bisa apa? Papan non bil up. Oke, guys. Nah, ini udah John. Aduh, Nomor 1. nomor 1, guys. Nomor Oi. Kita goncang. 9. Ada kelas. Cabut Dani Remai. Dani kelas Permisi lah. Open non bill Oh, Om. Iya, Maaf. monggo. Dani Ahmad. Ya. Bismillah. Huh. Aduh. Apa? Gila deh. Aduh, nomor Jerpan ini. Jerpan. Oh, 35. Oke, guys. Dani Ahmad nyala nah. Apa saya Di yang situ Anda 35 nomor 35. Setar nomor 35 lumayan tertumpuk. jalurnya lumayan bagus kalau 35. Tertumpuk sudah. Iya, Oke, guys. Hah? Timbe-timbe aja 10 detik, 10 detik, lapas 10 detik, Nah, lapas. 10 detik dah lepas. Oke, guys. Mantap. Nah, ada ketua panitia pelaksana tim jalur Om Amak Fikri. Guys, ini guys. Maaf izin. Siap. Oh, ditempel. Oh, maaf. Lihat pelayanannya mantap bener, guys. Langsung ditempel. Ada barcode lo. Nggak ada, cabut. Oke. Langsung ditempelnya sama Mister. Karena ini ada bila yang menang ada pajak, jadi kita tempel. Nah, guys, denger guys. Kita bantu. Pajaknya, Karena ada guys. pajak. Jadi harus di servis Spesialkan. lah, spesialkan. Karena motor-motor juara ini harus dispesialkan. Karena Oh, ada pajak. amin. Kita cabut dong lah. Mudahan selamatan aja. Iya. Amin. Kalau ada selamat, mereka ada podium. Kalau selamat dulu, supaya podium. Oke. Sip. Banua. Bulat aja. Bulat dan aman. Oke, aman. Terima kasih. Guys, ini yang sudah screwed. Enggak ditunggu lagi, siapa lagi belum? Apa ini? Pentel ada. Mau meriksa tutup pentel dan. Meriksa pentil. Oke. Main. Kalau nggak ada, katanya ngambil yang di rumah. Ada, Om. Tutup pentilnya. Sepatu ada. Sepatu bengkap, helm, dan balap. Karena di ada pokoknya. Ada. Oh, siap. Masuk Oke. ya. Kayak apa? Sudah. Karena besok tetap kelengkapan. Oh, Ma. Hari ini kan bisa aja ngomong ada kan? Besok nggak ada kan tetap nggak bisa jalan. Main. Oh, siap. Nomor start cabut dulu. Karena prosedur. Ini standar Kebanyakan. standar internasional kita pakai nih. Atas nama siapa? 590. 065. 065, Bos. Ya Allah, kebalik, Bro. Wah, iya. Oh, Asli 590 dibalik lah. 590 kapan mainnya? Oke, guys. Nomor 590 katanya. 590, pesertanya cuma 120 kayak apa? Tahun Dudi aja mainnya. Kan semua kecuali makan. No asuransi, no Parap, koperasi, guys. sudah parap. Nah, motor kenceng ini. Iya, ini motor juara juga nih. Oke, siap. Mang, liatin apa, Mang? Ini harus di Oh, diuji kelayakan. Kenapa remnya nih, Ding? Remnya main dia lah. Oi, pos one. Ding. Pos one nih remnya main dia lah. Main aja.
Baikin lah, baikin lah. Besok lah. Baiki gitu. Iya. Nah, pada mau sekrut guys. Meja mau ya tuh. Ada meranja orang. Itu kayak apa tuh? Masuk situ. Masuk. Ini baiknya besok belinya kada bagus, tapi kami dis. Oke, kejam bener guys. Kalau besok nggak dibaiki, katanya didis. Hepa, aman kah? Masuk, masuk om, masuk om. Masuk. Dikir kawan lu. Sip, kan standarnya ah. Ayo, ngutikan dulu. Masuk teh semuaan. Masuk ah. Aman. Satu aja kalau yang nggak masuk. Satu aja yang itu shock-remnya harus dibaiki. Ban masih bulat aman. Tutup pentil. Tutup pentil aman, semua aman. Ada. Ada. Tutup pentil ada semua. Aman semua aman. Nah, esok tutup pentilnya pasang lah. Itu lain tuh Bang. Oh, stopper itu. Stopper, Bos. Soalnya esok ada bon ini dari Jakarta langsung nomor tutup pentil. Stopper kada kalau. Kada usah. Ada dulu selamannya, kada ada selaman. Taman duduk kan. Giumar. Ada dulu, ada dulu. Satu dulu. Nomor 2. Nomor 2. Hah? Jangan. Kedua deh. Langsung kawan. Ya, nggih. Nomor 2, Haji Umar. Dari apa? Klubnya? Apa ya? TBT. TBT TSP. TBT TSP. Haji Umar. Ini berarti nomor 2 startnya. Nomor 2. Nah, nomor 2-nya Haji Umar. Yang kelas apa? Yang satu di kelas 40. Modif siapa lah? John variasi. Cek dulu guys.